25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champion energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beats for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luc Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Tuloy-tuloy lang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Pasko kami namamasko. Pasko ng fruity pop at pochi, frutos at ng champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko.
Choco Champi, Champinoy. Lasap na lasap sa bawat kagat. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka, sino ba tong mukhang gago? Nagkandara pa sa pagkanta at nasisintunado sa kaba. Mayroong pandalang mga rosas, suot na may maong nakupas, at nariyan pa ang barkada, nakaporma nakabarong sa awiting daig pa, -1 at singalong. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Ba't parang isang sine, isang pelikulang romantiko? Hindi ba't ikaw ang bidang artista at ako ang iyong leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas? Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
best friend. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakit sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa bang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa bang ipunin o giliw ko? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba, na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Pinapangako ko sa'yo na igagalang ka. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba, na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba, na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba, na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 5:48 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Amor Estado Cancionero. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. Maabig! Yeah, labi ang araman si namin 5:48 la best mo. Okay, so sa patutungtungan tayo ito tayo worst feeling ever, ha? Text mo pa dyan 0949-614-0306. Ganun din sa ragto kayo mga comment dyan Facebook may IFM Dagupan. Unang-una sa lahat, gusto po natin i-congratulate ang ating mga winners sa ating radyo, sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Siyempre, heto na po natin patatagalin pa.
Ang mga winners po ng 2,000 pesos cash, walang iba kundi si Best Friend Charis A. Almasan na may POP na Milo, si Mildred Ramos na may POP na Tang, si Eugenio Viray Jr. na may POP na Malkis, at si Vivian V. Ruando na may POP na Tanduay. And also last but not the least, si Best Friend Merly Dino na may POP na Sir. Ayan, congratulations po ha. Nanalo po kayo ng tig 2,000 pesos cash. At syempre, hindi tayo matatapos dyan. Hanggat hindi natin nalalaman kung sino nga ba ang winner ng 4,000 pesos cash. Ang winner ng 4,000 pesos cash ay walang iba kundi si Best Friend Teresita Beray. Congratulations! Na may POP na Tanduay. Ayan po ha. Yan po ang mga winners po ng ating Week 2 RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Yan po yung second weekly draw po natin. Ha, yan po yung result niya. So, congratulations po sa ating lahat. Ayan, maaari nyo pong i-claim ang inyong mga prizes after nyo pong makareceive ng message of confirmation or tawag po ha. Galing po sa aming head. So, pakihintay po ha. At yung very sure po talaga, no? Pakihintay na lang po ang kanilang confirmation kung kailan nyo po maaring i-claim ang inyo pong mga prizes. Eto, sabi niya rito, ang worst feeling ever ko ay feeling ko gwapo ako. Pero sabi ng kamit ko, dati, pangit ako. Pa-plug daw siya ng number niya, 0950-771-0533. That's 0950-771-0533. Gandang gabi, Kuya Dado. Where's feeling? Worst feeling? Worst feeling? Kuya, yung niligawan ko yung girl at sinagot ako pero tinatawag na ako ng tatay ko. Ay, sayang, no? Nasabit pa. Pa-plug down ng number niya. Justin pala to. Ang kanyang number ay 0950-25-24772. That's 0950-25-24-772. So nice, I got you. Okay, so sa nagtukin mo tamang comment dyan, Facebook tayo, IFM Dagupan. Tan search yung laban. Batin tipay mahabigyan lahabi. Araya, best friend tayo. Ayan, ang lalike dyan, si Mons. Si best friend Mons. Tan syempre, si best friend Rona Mejia. Nani ko yan, ituloy tayo yan, istoryaan. Maulop yun insan siya, best friend Dado Cancinero. Anto tansirin sa worst feeling ever you ha. Text siya pala 0949-614-0306. Sarag to kima tamang comment at Facebook, may IFM Dagupan. Dilapatan programan ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. 2 days a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Whoa, whoa. Today, no painkiller night. I'm holding on to something and I do not know why. I tried to read between the lines. I tried to look in your eyes. I want a simple explanation. What I'm feeling inside. Gotta find a way out. Maybe it's a way out. Your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. And I said, your eyes are the brightest of all the colors. I don't wanna ever love another.
day's a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Whoa. Your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. And I said, your eyes are the brightest of all the colors. I don't wanna ever love another. You'll always be my thunder. And I said, your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. So bring on the rain, oh baby, bring on the flame, and listen to the thunder. IFM, ay aking best friend. Kutitap, pumusibusilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kumikinat-kinat, kumukurap-kurap, di naglalaroan ninyong mga mata. Kumukuti-kutitap, pumusibusilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kumikinat-kinat, kumukurap-kurap, di naglalaroan ninyong mga mata. Iba't iba palamuti ating isabit sa puno. Lubusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, huwag lang manlundo sa sabitin. Bubulupot-lupot, paikot ang paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, koronahan mo pa ng palarang bituin. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? Our Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares,
glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa our shop general merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa our shop general merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. Our shop general merchandise, presyong pangkaibigan. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Ay, 6:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy candidándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver con tu amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. Push it back it up, put it on the top. Push it drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah.
and swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. How your wife needs that, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still call, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All the girls in here, got me feeling thirsty. Come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, fa la la la. Drink, fa la la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, fa la la la. Drink, fa la la la. Young Money, fa la la la. Jay-Z, freaky, yeah. Fa la la la. My freaky, freaky, yeah. Fa la la la. My freaky, freaky, yeah. Fa la la la. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Malabilabir ka, ang tanggapoy ka kanay ibabagam. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy
mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tado Cancionero. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Aga ilay sa mitutay sirang best friend na. Ilay sa mitutay panangan mo matay. Ngat-ingat ka lang, ngat-ingat. Mantikap ka ni. Makakaibag sa lutay, makakabantay si Kaya. Pero ang tantuman, habang atay kakanamoy, buwabuwagan mula buwabuwagan, habang atay talaga na atay sangi mambuwabo la mambuwabo. Ulog mo ala best friend Tado Cancionero niya. Sinasarag ko kilaman text at 0949-614-0306. Ayan, hi Kuya Dado, miss you, more hugs. Miss you too. Gandang gabi, babati po ako sa mga kasamahan ko na nagtitreatment habang nakikinig sa IFM ngayon. Sina Sheila, Chin, Margie, Grace at sa lahat po ng nagtitreatment sa amin araw-araw. Sina Nanay, Digna, Tita Marilyn, Tatay Jesus, Jesus at sa mga taga-Lingayen, Santa Barbara at Calasiao na always pumupunta dito. Malambing ng kantang Pangako by Jericho Rosales. Pangako, hindi kita And I feel nice. I should respond. Okay, best friend. Kita na ba? Asumpal mo lang sa wakas. So, oran niya si Mabeo, ha? Andi bali, best friend, tanaan ni Gunuyan. Oras na lang mata pa nagtaktakot. Para sa ay, takutin mo ako. Talaran na nyo lahat na dani kakapapawil ko. Best friend Tado Cancionero. Samtamit ng tiniraya. Kansyon na awit medyad IFM. Sa best friend mo, programan ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me.
the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked. For me now, girl. I'll unzip the back and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Dear? Dear, anong regalo mo sa akin sa 25th anniversary natin? Dadalhin kita sa Africa. Talaga? Wow! Ang sweet mo naman talaga, dear. Eh, sa 50th anniversary natin. Eh di, susunduin na kita dun. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride.
try. Pride with Fabric Condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks, ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavors sa bawat pack. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Magkakaalaman na kung sino sa ating mga working singers ang mag-uwi ng tumataginting na 50,000 pesos grand prize at hahawak ng titulong Magic Idol Champion 2017. Hatid ng Magic Group of Companies, Magic Supermarket, Magic Department Store, Magic Appliance Center, Jolly Magic Foods Group, Magic Mall UBRC at BBCI, FJS Healthy Serve Foods, Mang Inasal, Magic Sales Incorporated at ng Masarap Group of Stores. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017. Saturday, 6 p.m. at MMX Event Center, Magic Mall Urdaneta. Featuring Pilipinas Got Talent 2011 second placer, Khalil Ramos. And Showtime Tawag ng Tanghalan Season 1 first runner-up, Sam Mangubat. Win exciting prizes by joining Buy, Watch, and Win promo. Visit Super Magic and Magic Mall Urdaneta for more details. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017, 6 p.m. Free admission.
Yan! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. I dive into frozen waves where the past comes back to life. Fight fear for the selfish pain, it was worth it every time. Hold still right before we crash, 'cause we both know how this ends.
aking best friend. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the light will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the light will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the light will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers, maybe it's not forever. Maybe the light will change us, maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away, maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come on. I aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Capricorn, hinay-hinay lang sa mga desisyon. Baka magdulot sa iba ng konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagbatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol.
bygone. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 6:48 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Amor Estado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Ngayong gabi ay ating matutunghayan ang isang kwento hatid sa atin ng ating best friend na si Roger. Heto ang kanyang kwento. Magandang gabi, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga tagapakinig ng inyong programa. Ako nga po pala si Roger, isang photographer. Nahilig po ako sa pagpipicture-picture ng mga bagay-bagay nung ako po ay college pa lamang. Ngunit hindi ko po inaasahan, Kuya Dado, na ang aking kahiligan, doon ko rin po matutuklasan ang isang kagimbal-gimbal na nilalang. Isang gabi, Kuya Dado, ay pagod na pagod po akong umuwi ng bahay. Galing po sa isang photoshoot ng aking model. Medyo nahirapan po ako dahil kahit gaano po kaganda ang aking camera, kung di naman po ganoon, ang model ay mahirap talaga. Ngunit Kuya Dado, kinaya ko pa rin. Pagdating ko sa bahay ay hindi pa po ako nakatulog kaagad dahil ginawa ko pa po ang aking pag-i-edit ng photos. Maya-maya, Kuya Dado, ay nakaramdam ako ng kakaibang bigat sa aking leeg. Habang ako ay nasa kwarto, ay pakiramdam ko nagkaroon ako ng stiff neck. Isinantabi ko muna ang aking trabaho dahil hindi ko po talaga kaya
ang aking nararamdaman. Kinabukasan, Kuya Dado, nang ako ay magising sa umaga, ay mas lalo pang sumakit ang aking batok. Hindi ko po alam kung ano po ito. Inisip ko pong baka ito ay high blood po. Kaya nagdesisyon akong magpakonsulta sa doktor. Ngunit normal naman po ang aking blood pressure. Sabi ng doktor ay baka marahil stiff neck lamang ito. Kaya pinayuhan niya ako na magpahinga muna ng ilang araw. Sinubukan ko pong uminom ng mga gamot na maaaring makatulong sa akin. Ngunit Kuya Dado, wala po talagang pinagbabago ang sakit sa aking batok. Lumipas ang 3 araw at ganun pa rin po talaga ang sakit ng aking batok. Dumating po ang petsa na kung kailan naka-schedule ako para sa isang photoshoot ng isang ikakasal. Kasama ng aking team ay pinilit ko po na mag-photoshoot kasama ng mga ikakasal. Picture dito, picture doon. Ngiti, ngiti. At makipagplastikan na okay ako. Maya-mayang konti, Kuya Dado, ay kinuhanan po ako ng picture ng aking kasama habang ako po ay nagpipicture. Nagpicturan po kaming dalawa. Kinuha ko po lahat ng mga pictures na nakuha po nila at saka ko po ito kinumpile sa isang file. Pagdating ko sa bahay ay pinilit ko po itong i-edit isa-isa. Ngunit, Kuya Dado, laking takot ko nang makita ko ang picture na kinuhanan sa akin ng aking kasama dahil may nakasabit na babaeng mataba sa aking batok. Isang babaeng punong-puno ng dugo at mataba. Natakot ako, Kuya Dado, kaya dali-dali po akong tumakbo pababa. Nagdasal ako, pagkatapos noon ay nawala po ang sakit ng aking batok. Kaya't sa mga may stiff neck dyan, baka kinakailangan nyo nang magdasal dahil baka hindi stiff neck yan, kundi may nakasabit sa inyong batok. Hanggang sa araw naman po ng Lunes, ako po si Best Friend Dado Cancionero at ito po ang Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Saturday morning, jumped out of bed.
and put on my best suit. Got in my car and raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl, marry you anyway. Marry that girl, yeah, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys, standing at that altar. Or we will run away to another guy to say you know she's in love with me. She will go everywhere I go. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, 'cause the answer's still no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl, marry you anyway. Marry that girl, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl, marry you anyway. Marry that girl, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so rude? Yeah. Why you gotta be so rude?
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Nana, eyo, eyo, nana, eh. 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 Simula na araw ng masaya, tara
and chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Singa ka marikit, antadianakan ka la, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas, at tents
rides na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 7:17 na. That Time Check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. That Time Check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manali ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. IFM, aking best friend. Dado o Cancionero. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. Didn't walk up with that, how you doing?
fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Drop everything, leave it on the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid.
Okay, class? Pass your papers. Teka, Buknoy? Yes, ma'am. Bakit blanco tong paper mo? Ma'am, nag-drawing po ako ng baka at damo. Ha? Isa lang damo? Ubos na po. Kinain ng baka. Ano? Nasaan yung baka? Ma'am, ano pong gagawin ng baka dyan? Wala nang damo. Siyempre, umalis na. Common sense, ma'am. Common sense. Ang classic talaga. Classic! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks, ha? Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene.
Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah yeah yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah yeah yeah. 1, 2, 3, Lego. Best friend. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. I tried carrying the weight of the world, but I only have 2 hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize.
So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. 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 I didn't know. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang, as in, malayong magkatotoo. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Van, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Milo Powdered 22 grams o dalawang empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:47 na.
That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Amor Estado Cancionero. I feel good. I knew that I would not. Oras na lang matapamatahan your best friend. I knew that I would not. Ito ay, sige pala, iupo tila na ipapati tayo dyan. Ay, sa gabi. Good evening po, DJ Dado. Tanong ko po, Bes, magkano ang entrance pay doon sa Roheims Farm and Resort? Ay na. Yun po ba sa may San Fabian? Nako, Bes. Ang entrance po ay... Teka lang ha, kasi hindi ko gaanong kabisado kung magkakano yung entrance. Pero nasa bandang, if I'm not mistaken, nasa 200. 200, yeah, tama. Hindi ako subukan takutin. Nasa bandang 200. But then, best friends, sabihin ko sa'yo, I assure you, sulit na sulit siya. No? For more info, mas maigi po na i-visit nyo na lamang po ang kanilang page, Roheims Farm and Resort. Diyan kami nagpunta eh. Nakaw! Dati naman, gusto ko hanap ng friends. Okay, hanap ka. Hindi ka sumagot eh. Pinakamasaklap na feeling sa lahat. Alam mo yung feeling na nakakain kang buhok, hindi mo alam saan galing yung buhok. Iyak. Diba? Ay, galing kong buhok na to. Hi, Chris ha. Susunod na po si Chris ha. Hindi po ako galit ha. Okay, best friend. Nako, maraming salamat sa lahat po na sumama sa akin. Ako po si best friend Dado Cancionero. At tabayanan niyo po ako sa araw ng bukas, alas 6 po ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Programang Good Vibes at IFM. Nako, Friday na. Bukas Saturday na. Bukas na isa, Sunday. Bukas makalawa, Monday. Alam mo yon? Kung alam mo yon, congrats. Kung masyadong high blood dyan, te, ha? Ika, high blood ka lang hula. Ika, best friend, ha? Huwag ka masyadong high blood. Kung na high blood ang asawa mo, puyok-puyok mo isang daraisa tan, agapiga umbot na lamang sa ulo to, ha? Hirap to balat, no kapamuyok mo, biglang pimatang sa ulo to. Salamat din sa'yo, best friend Rosalie. Okay, best friend, mamatahan ni Rakla. Goodbye po. Happy weekends. Woo! Nakatapos na naman po tayo ng isang linggo. Pero hindi pa po kayo mamaalam dahil susunod pa po. Best friend Chris sa Cancionera, programang I Confession. Confess nyo na po sa kanya lahat ng mga pinagagagawa nyo sa buhay nyo. Ito po ang mag-a-advise sa inyo. Kuisa. Ano kayo sa kanya? Kuisa. Bale. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. Just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Given a time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger
my dreams. So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, ay aking best friend. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi baka narinig iba't ibang awitin? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan muna. Dahil laging may bukas at pag-asa.
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Ay, 8:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail.
We are caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a run in our blood. That kind of love's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. We're bigger than we ever dreamed, and I'm in love with being queen. Life is great without a care. We are caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a run in our blood. That kind of love just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Pisces, maging honest ka, best. Madami ka nga kasama. Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:49 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Krisa Cancionera! Eto na muna mga pabate, best friend ha. Eto sa aking Facebook. Ay, hindi na ako makapag-accept best friend. I-like mo na lang ang aking page. May page naman ako, di ba? Yan, Krisa Cancionera. That's Krissa. Sabi ni Park Jerry Lee, ay, isa din ba siyang Upa! Paut ng pera! Ate Krisa, mabati po ako dito na sobrang tawa ako sa inyo. Pa-shoutout po sa radyo, nakikinig po ako ngayon. Hi, Park Jerry Lee. Sana na-pronounce ko ng magandang yung pangalan. Opa! Huma! Diba? Anyways, Ajuma! Hashtag IFM ang best friend mo. Masarap na ulam ko, Ate Krisa, adobong talong at nilagang chacharon. Chacharon?
Talaga? Babati kami dito sa San Fabian, Ate Carissa, pati rin kay Crush Kong, si Arvin na ng barangay Maglibas, San Fabian. May lupo pala to, Ate Carissa. Hi, Malu. Hi, Carissa. 3700, wag kang tumawag sa aking text line. Ang ganda ng boses mo. Pa-request po ng kantang Let Me Roll. Let Me Roll It. Yeah, come on. Ernie ng Binmalay. Let me... Tawag ka na. 919-411-7714. That's 0919-411. RJ, wag na muna ha. Iba muna ha. 919-411-7714. Let me roll it. See you. Tama ba yung lyrics ko? Let me roll it. Like nyo ako, Chris Acacionera. Yan na. Uy, saan yung tumatawag, uy? RJ! Iba naman. Pabati po si Chris na mahal ko at hindi ko iiwan. Ay, pa talaga? 5301. Buti na lang may mahal ka. Iba naman ha. Iba naman. Gusto kong makausap ngayong gabi. Hi! Let me roll it. See you. Uy, may Instagram din ako ha. Follow nyo ako. Oo, Chris Acacionera. Kala mo ikaw lang? Hindi. 5301. Hello po, magandang gabi. Hello? Hello, be? Hello po? Ayaw magsalita ni ate, kuya. Narinig ko naman yung boses ko. Hello, bes? Ay, naku. Ah, 5301. Hindi na kita sasagutin. Oo, kasi you made ano lang eh. Ay, naku. Ito na naman eh. Lumalabas yung dragon ako. Oba! Sagot ka naman, opa. Parang hindi masayang yung love mo, opa. Bayad na. Diyan lang mo sa may tabi. Manong. Sukli ko po. Na. Sukli ko po. Bababa na ako. Last chance, 5301. Hello sa'yo, magandang gabi. Hello po. Ano pangalan mo, be? Daryl po. Daryl! Tama? Opo. Yan. Hello, Daryl. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi rin po. Ilang taon na si best friend Daryl Ong? Daryl. Hindi, joke lang. Ikaw naman eh. Joke lang ako. Oo. Ilang taon na si Darren? Ay, babati lang! Ay, naku! Bati na! Bati ka na si Ren! Prom! Pabati po yung girlfriend ko. Ay, talaga? May girlfriend ka? Isa may romance. Yan lang? Opo. Ayun, maraming salamat, Daryl. Sino ang best friend mo? ISM. Ang best friend. Dugatan. Naka, eto na lang. Entertain na lang natin tong nag-chat sa akin, ha? O naman, entertain natin, ha? Alam mo naman si Chris, magaling mag-entertain. Good evening, Ate Chris. Musta po? Pabati po ako dito na nagsisermon si Mama at sa kapatid kong makulit. Pa-request na rin po ng kantang Tadhana. Galing yan kay Rose. Rose ng Malasik. Teka lang. Baka may nag-message sa akin. Alam mo naman si Carissa, pa-famous. Hashtag IFM, ang best friend mo. Isang magandang gabi po, best friend Carissa Acacionera. Gusto ko lamang pong i-share ang aking nararamdaman at the same time ang aking problema ngayong gabi. Meron po kasi akong asawa. Ay, buti naman. Po ako, Ate Carissa, dahil po aminado naman po ako na yung asawa ko ay babaero. Ilang beses ko nang ate, ilang beses ko nang nakita, nabasa na may babae po ang asawa ko dati.
Pinagbigyan ko po siya ulit, Ate Krisa, dahil mahal ko nga po eh. 2 years na po kaming kasal at may isang anak. 1 taon na po yung anak namin babae. Ilang beses kong pinagbigyan, ilang beses din ako nasaktan, ilang beses din po akong umiyak dahil po sa kanya. Dahil nung huling ng babae siya, hindi ko alam kung huli talaga, Ate Krisa, is nagbubuntis po ako. Hindi pa ako makakain noon, Ate Krisa. Sabi ng nanay ko, kain daw ako. Huwag daw ako masyadong emosyonal at huwag mag-stress, baka malaglag ang aking anak. Maselan pa naman ako dati, Ate Krisa. Dumating yung time, Ate Krisa, na ibinalik ko yung tiwala, hindi man buo, pero tinanggap ko pa rin ang asawa ko dahil nga mahal ko. Lately, Ate Krisa, dahil nga sa kanyang trabaho, lumilipat-lipat po siya. Ay, alam kong trabaho nito. De, charot lang. Iba na yung iba na yung business niya, iba na yung pinapakita niya at pinaparamdam po sa akin. Sa tawag, hindi na po madalas. Sa text, hindi na rin po madalas. Halos magdadalawang buwan na po, Ate Krisa. Gusto ko nang magipagkita sa kanya minsan dahil malayo siya. Kahit 2 oras lang na biyahe, hindi niya lang magawa sa akin at sa anak namin. Magduda, pero nagsising in pa rin sa aking utak na may babae ba ulit ang aking asawa? Mamalay ko, wala po akong kinalaman dyan, ate. Nako. Minsan, Ate Grace, nakita ko sa kanyang Facebook, may babae po siyang kasama sa picture. Hindi naman po ako nagselos agad dahil ang mga lalaki naman talaga, pag natitipuan ng isang babae, isasama sa picture. Eh, meron din akong kilalang ganyan, pero hindi naman babaero. Oo. Pero napapadalas yung mukha ng babae sa Facebook ng asawa ko. Yan po ang hindi ko po alam. Ayan. Ate Grace, ano po bang dapat kong gawin? Nagugulan ako? Ayoko na rin masaktan. Ayoko mag-decide according sa aking nararamdaman. Nakakasawa na rin po kasi, ate, yung lukuhin ka. Minsan sinasabi ko sa sarili ko, Ate Krisa, mag-makeover ako para hindi na lang siya mambabae. Maganda naman ako. Baling-tinitan naman. May tiyan nga lang. Pero lang. Ano kayang dapat kong gawin? Tawagin mo na lang ako sa pangalang Angel ng Dagupan. Best friend, pakinggan mo ang problema ni Angel. Naka, pagdududa na naman ba ito? Tara na at tulungan na natin siya para sa kanyang problema. Send mo na yan 0949-614-0306. At syempre sa ating Facebook, hanapin mo lang IFM Dagupan. Magbabalik po ang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo dahil hanggang alas 12 tayo ng madaling araw. I Confessions with best friend Krisa Cancionera. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Party girl, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, I push it down. Yeah. See, I'm the one for a good time, call phones blowing up, ringing my doorbell. I feel the love, feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. So I'm back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly
Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. Sun is red, I'm a mess. Gotta get out now, gotta run from this. Here comes the shame, here comes the shame. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. So I'm back till I lose count. I'm gonna swing around the chandelier, around the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. Feel my tears as I cry. Oh, I'm gonna swim from the chandelier, from the chandelier. But I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight, on for tonight. Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on for tonight. On for tonight, on for tonight. You're just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na singsing. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 9:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan
kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. But baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. He takes you out and he takes you up, 'cause he can show you so much. I go to bed and tomorrow again. There's a lot of work to be done. He gives you gold and he'll promise you the whole
the stars satisfies my soul. Thinking of him makes me feel so cold. The fancy cars and the restaurants, you're just so fond of the man. Sometimes I wonder if you are blind. Can you see he's got dirt on his mind? I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own. IFM, ay aking best friend. Yeah, yeah. Baby, please try to forgive me. Stay here, don't put out the glow.
agaman busy. Ang kapulabat supan libre tod si ka. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Milo powdered 22 grams o dalawang empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:29. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That time check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. Krisa Cancionera. Unang payo na po sa ating unang problema ngayong araw po ng Friday. Ay, wala nang masasakit pa pag nakagat mo yung dila mo, no? Ay, sakit. Anyways, opa, hindi tayo makaget over kay opa. Ikaw, best friend na nakikinig ngayon, di ba, unlimited text ka naman. Pag-iwanawan natin ang ating unang problema. Bisitahin po ang aming official fan page. Nakapost Krisa. Nakapost na po sa ating Facebook. Basahin ko lang itong nag-text sa atin, ha. 949-614-0306. Hashtag IFM, ang best friend mo, hashtag iConfessions. Ate Bes, pakiramdaman mo mabuti, wag mo nang mag-isip ng bagay na ikasasama o ikasasakit ng damdamin mo. Pero kung totoo talagang nambababae ang asawa mo, mag-usap po kayo ng masinsinan. Tanungin mo kung ano ang kulang. Ano pang kulang? Iharap mo yung anak nyo. Baka sakaling makonsensya sa mga kalokohang pinagagawa niya. Actually, iba yung naisip ko pag iharap niya yung anak niya. Ikaw naman, Rose, di ba? Ay, gandong-gando yung anak. Tignan mo yung anak mo. Hindi, wala lang. Baliw-baliwan lang muna tayo. Anyways, pinapatawa ko lang si Angel. Iharap mo daw yung anak mo muna. Sabi ni Texter 3746, sigurado, may babae ang asawa mo. Kanto, hala, ikaw ba yung babae, kuya? Ganyan din ako noon sa asawa ko, pero ngayon nagsisisi ako, no? Nagsisisi na ako. Good boy na ako. Yun naman pala eh, 'di ba? Buti na lang good boy po kayo, ha?
Batiin lang natin to na nakaigat pa request ng kantang Dive. Uy, na-play natin yan na Mitch. Na-play natin yung Dive. Sana hindi mo na-miss. Sa ating Facebook, eto na muna, Hi FM Dagupan. Sana yun? Ito lang. Nagre-refresh kasi. Alam mo naman. Yun. Hashtag IFM ang best friend mo. Sabi ni Ezra Mercado, payo ko lang for you ate, kung mahal ka ng asawa mo, dapat makontento siya kung ano ka. At kung anong meron ka. Hindi yung maghahanap siya ng iba kasi hindi ka sapat para sa kanya. Isa pa po, hindi ka na dapat niya pinakasalan. Kung ganyan lang din gagawin niya sa'yo. Hindi naman masama ang magduda ate, pero sa una pa lang alam mo nang babaero yung asawa mo. Kaya once na ginawa niya na, sa una uulitin niya kasi sumasaya siya doon. Ay, happiness ha. Kaya kung ako sa'yo ate, mas mabuti ang gawin mo, hayaan mo na lang yung asawa mo kaysa naman ipagpatuloy mo pa kung anong meron sa inyo, at mas mabuti pa, mahalin mo na lang yung anak nyo. Ayan. At huwag nang mamroblema pa dyan sa asawa mo. Ayun lang, salamat, sabi niya. Ay. Sa mga best friend natin gusto pang magbigay ng kanilang payo sa ating unang problema, 919-0949-614-0306. Basa pa ako ng isa. Ay, hindi ako naglalaro ng LOL. Diba? Mga payo nyo, babanatan ulit natin yan sa pagbabalik ko po. Krisa Cancionera. Dito lamang yan sa programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Can I touch you? I can't believe that you are real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true.
Nagtiwala naman sa'yo, ako'y nagtiwala. Hindi mo ba nararamdaman ang paghihirap ng puso ko? Noon pa may umiibig na sa'yo. Isang salawahan. Sana'y hindi nasayang ang lahat ng mga pangarap ko. Kung nalaman ko lang agad ang tunay at totoo. Ngunit kung kapalaran ay sadyang ganyan, anong aking magagawa? Kahit na ba langit ang pag-ibig sa'yo? Kung alam ko lang na may iba ka palang minamahal, di na sana ko naghintay sa'yo ng ganun katagal. Umasa ako, ang buong akala'y akin ang iyong mundo. Buti na lang at aking natuklasan, ikaw pala ay isang salawahan. Kung alam ko lang ang takbo ng panahon, kung alam ko lang pag-ibig sana'y di nagkaganon. Kung alam ko lang na may iba ka palang minamahal, di na sana ko naghintay sa'yo ng ganun katagal. Umasa ako, ang buong akala'y akin ang iyong mundo. Buti na lang at aking natuklasan, ikaw pala ay isang salawahan. Kung alam ko lang na may iba ka palang minamahal, di na sana ko naghintay sa'yo ng ganun katagal. Umasa ako, ang buong akala'y akin ang iyong mundo. Buti na lang at aking natuklasan, ikaw pala ay isang salawahan. Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Eh, babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Ah, teka lang. Oh, babe. Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yun? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko eh. Mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent
detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Kita, napangiti mo na ako.
ka. Sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito. Na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito. Na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Oh my ko, mahal na mahal kita. IFM ay aking best friend. When the visions around you bring tears to your eyes, and all that's around you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing there all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you.
Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:50 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Krisa Cancionera. FM ang best friend mo, Dugatan. Ito na po ang panguling payo ng mga best friend natin sa ating unang problema. Ang payo ko lang kay best friend Angel ay puntahan mo sa pinagtatrabahuan niya. Malapit naman ang pinagtatrabahuan niya kasi ganyan ang asawa ko. Ang lalaki hindi kontento sa isa. Hindi ko alam, sa mga lalaki kahit meron na silang asawa at anak ay maghahanap pa rin ng ibang babae. Ayan, puntahan mo na lang daw ang asawa mo. Tapos balik kayo, siya mag-alaga. Diba? Anyways, para kay best friend na Angel, diba? Hindi na kasi natin masisisi kung bakit ganyan na yung nararamdaman ng isang tao pag once na ang tiwala ay na napunit, na nabasag na, di ba? Ano man ang pagka-describe nyo dyan sa trust na niya. Di ba? Anyways, huminga muna ako ng malalim, ha? Oo, gaya na sabi ko, hindi natin masisisi ang isang tao pag yun na yung nararamdaman niya, di ba? Sabi nga nila, once na ang intuition ng babae, tama talaga. Walang mali sa intuition or ang, ano bang tawag doon, ang hinala ng isang babae. Sabi nga nila, instinct ng mga babae, 100% tama. Diba? Kaya naman, kay best friend na Angel, para sa akin, na siguro, hindi naman na siguro bago sa asawa mo na kausapin siya, 'di ba? Pero wala naman siguro taong i-deny or aamin sa kasalanan na ginagawa niya, 'di ba? Kausapin mo. Magandang gawin mo, kausapin mo.
Sabihan mo siya na eto na naman ba tayo? Mag-aaway na naman ba tayo? Magdududa na naman ba ako pa sa'yo? Sasaktan na naman ba ako? Ganun mga ganung tipong konsensya. Diba? Bigyan mo ng para sa akin, bigyan mo ng time frame kung magbabago ba yung asawa mo, diba? Kung hindi naman, it's time na siguro need natin ng space para maklaro lang sa asawa mo na hindi na nakakatuwa ang kanyang ginagawa. No? Yung pagiging babayero, yung womanizer, yung cheating na iyan, hindi na healthy. Lalo na kaka 2 years pa lang ninyo, no? Napaka pa lang ng relasyon ninyo ng pagiging mag-asawa. Tapos ganyan na ang ginagawa niya. Magandang gawin dito, kausapin mo siyang mabuti. Kung ano man ang magiging desisyon mo. Kasi hindi ko pwedeng sabihin, 'di ba? Hiwalayan mo. May anak kayo, 'di ba? Pero kung para sa akin, kung yan ang nakakabuti sa iyo at hindi ka naman hid ngayon, best friend, gawin mo yung nararapat. Pero sabi nila, wag kang gumawa ng desisyon na may nararamdaman ka. Anger, 'di ba? Dapat ipag-pray mo na sana maliwanagan ka at magkaroon ka ng magandang desisyon. Diba? Hoping for the best friend Angel. At sana wag mo masyadong isipin, mag-pray ka lang, at naway malutas ang iyong problema. Na po, nako, sa mga best friend natin. Eto, maganda sa'yo, If I Were a Boy ni Beyonce. Bibigay ko sa'yo yan, ha? At syempre, sa mga best friend natin, kung ikaw ay may gustong i-share sa akin, pwede kang tumawag 0919-411-7714. Magbabalik po ako, Krisa Cancionera. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it, 'cause they stick up for me. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted and everything you had got destroyed. If I were a boy, I would turn off my phone, tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go, 'cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home, to come home. If I were a boy, I think I could understand, how it feels to love a girl. I swear I'd be
you're just a boy. You don't understand. You don't understand. Oh, it feels to love a girl someday. You wish you were a better man. You don't listen to her. You don't care how it hurts until you lose the one you wanted, 'cause you're taking her for granted, and everything you had got destroyed. But you're just a boy. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera.
smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will ride on the wings of love up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now we live and breathe each other, inseparable it seems. We're flowing like a stream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Of love. IFM ay aking best friend.
mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sumusuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumbat, maririnig mo lang sa labi ko. Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito, na di umaasang tumpasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ako ngayon. Di ba kikinig sa mga payo nyo? Puso ko ang susundin ko, pagkat mahal, mahal ko siya. Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito, na di umaasang tumpasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Kunyari nagtulabay, nababaingan labat manaya, nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:14 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Krisa Cancionera. Ikaw, best friend, na ngayon ay nakikinig ng I Confessions with best friend Krisa Cancionera at ikaw ay namomroblema. Tawag na sa ating numero, baka ikaw ang ating makausap ngayon na 0919-411-7714. That's 0919-411-7714. Maaari kang mag-text sa
ating text line 0949-614-0306. 2056. Hello po, magandang gabi. Hello po. Hello? Yan, magandang gabi po, Bes. Hello po, Bes. Ayan na. Good evening. Anong pangalan mo, Bes? Abi po. Abi Sala. Abi, taga-saan si Abi? Taga Binmalay po. Binmalay. Best friend Abi, pahinaan ng konti yung radyo. Konti lang. Konti lang. Yan! Hindi, konti pa. Konti pa. Narinig ko pa boses ko eh. Ayan, okay na po. Okay na. Anyways, ilang taon na si best friend Abby? 19 po. 19. Nag-aaral? Hindi na po. Nagtatrabaho? Opo. Very good. Diba? Ba't napatawag? Ano yun? May nag-text sa'yo, be. Ay, hindi. Naka 1 minute ka na. Diba? Best friend Abby, ba't napatawag ka? Ano po kasi yung tawag dito? Medyo nagugulan po kasi ako sa boyfriend ko. Oh, bakit? Matanong ko lang if you don't mind, ano ba yung, ano natin? Bye? Gender ko. Ano ka? Opo, bye po ako. Bye, okay. Anong problema ng kayong dalawa ng boyfriend mo? Ano kasi yung boyfriend ko? Oh, okay, kala ko no. De, joke lang. Tulog ka na. Ay, matulog ka na daw. Hindi, saglit lang po, Nay, ha? Ay, napahiya kasi si nanay. Ba yan, nanay? Nanay? Ano ba yan? Diba? Tawag ko ulit, be. Bigyan ko ng time ulit na tumawag si best friend Abby, ha? Ng Binmalay. Siya na ba to? Hindi siya to, eh. Best friend Abby, tawag ka ulit, ha? 2056 yung number niya. Hintay ko lang siya. Ayan na. Hello, Abby. Hello po. Ayun na, okay na. Okay na? Okay na tayo? Okay na po. Okay. Kwento ka na, anong problema niyo ng jowa mo? Ano kasi yung jowa ko ngayon, bali ayun. What's wrong? What's wrong with your connection, be? Diba? Anong problema sa connection mo? Ito naman si best friend natin, tawag ng tawag dito sa text line. Hindi siya to, best friend. Last na for Abby, ha, be? Huwag mong putulin. Ayan, wait ko lang si Abby. Hindi siya to, eh. Tawag ka ulit, Abby, ha? We'll give you a chance. Hindi siya yan. Ako, 1656. Teka lang, may kausap ako mga kanina, eh, diba? Bigyan ko lang time si Abby. Yun. Teka lang, mamaya. Pag hindi na siya tumawag, then kayo na rin. Ito na. Abby, ba't namamatay? Ewan ko. Okay lang? Hindi, okay na po. Okay na talaga? Opo. Ayan. Okay, balik tayo sa yung boyfriend mo? Yung boyfriend ko kasi ngayon, actually, nasa ibang bansa siya. So, long distance relationship kaming dalawa. Okay. Tapos yun, syempre, minsan nag-aaral kaming dalawa kasi nga, hindi kami nagkakaintindihan. Kasi syempre, minsan nag-aaral ako sa kanya. Tapos, gano'n na kayo katagal? 2 years na po. Okay. 2 years. So, nung umuwi siya nung umuwi siya sa Pilipinas nung naharang month, sinundo ko siya. Tapos after that, pagkatapos ko siyang sinundo, natulog siya sa bahay ng ilang araw. Tapos nung ilang araw na, parang nawala na kami ng communication kasi nga, hindi ko alam yung nangyari eh. Pero nung time na pumunta ako sa bahay nila, wala na siya doon kasi may nangyari daw na hindi ko talagang kung anong nangyari. Tinawagan ko siya or tinext ko siya, hindi siya nag-reply, hindi nagaling yung phone niya. Tapos nung nalaman ko na lang, nasa hospital siya kasi meron pala siyang sakit.
na hindi ko alam. Nakikinig ako. Nandito ako. Oo. Kasi yun, nung meron siyang sakit na hindi ko alam, so, pinuntan siya sa hospital. Hindi na siya parang hindi ko siya makuusap kasi parang ate at kaysa yung feeling na pag kinakausap ko siya, hindi ko siya makuusap ng maayos. Ayaw niyang sabihin sa akin kung ano yung sakit niya. Kasi ayaw niyang malaman ko yung sakit niya na medyo kasi private yung sakit niya. Okay. Hanggang ngayon nasa hospital siya? Opo, ngayon nasa hospital pa siya. Yung sakit niya kasi hindi lang siya sakit talaga na kapag malalang sakit. Okay. And it's confidential? Yes, ma'am. Yes, Ate Carissa. It's confidential ang sakit. Na nakuha niya sa ibang bansa. Nakakasigurado ka? Yes, nakakasigurado naman ako kasi tinanong ko naman sa parents niya kung ano yung sakit niya. Yun nga, sinabi sa akin yung sakit niya na ganyan nga. So, wala akong kaalam-alam kasi hindi naman kami magsama ng ilang isang taon. Isang taon lang kami nagkasama pero pagkatapos isang taon pumunta siya ng abroad, so hindi na kami nagsama ulit. So ngayon, parang umuwi lang siya para magpagamot dito? Or hindi, nagkataon lang na lumala yung sakit niya? Kasi na siya, stage 3. Okay. Kasi nung andito siya sa Pilipinas, medyo okay pa yung condition niya. Kasi yun nga po, nakuusap ko yung mother niya, okay pa daw yung sakit niya. Kasi inaalagaan siya ng mother niya nung andito pa siya. Pero okay yung sakit niya, which means bago siya umalis dito, may sakit na siya. Parang gano'n lang. Pero hindi, kasi nung umalis siya ng abroad, medyo nagamot niya nagamot niya yung sakit niya. Kasi siyempre kailangan niya gamutin para makaalis ibang bansa. So okay ibig sabihin, parang meron na siyang sakit bago siya umalis. Tama? Opo, tama. Okay. Continue. Tapos pagkatapos po nung okay na, siyempre nakaalis na siya kasi okay na yung sakit niya. Bumalik siya ibang bansa ulit. Tapos doon parang lumala, parang napabayaan niya napabayaan na yung sakit niya hanggang sa lumala. So meron, ito lang na lang ako, na-confuse lang ako dahil alas niya ng Pilipinas, sabi mo meron na siyang sakit. Pero nung pagbalik niya, kinausap kita kanina, sabi mo nakuha niya sa ibang bansa ang kanyang sakit. Ano ba talaga? Hindi kasi ganito po yun. Di ba nga nung pag-alis na dito, okay na yung sakit niya ulit. Same so, okay disease. Na siya. Okay na siya. Okay. Tapos nung pagpunta niya ulit sa ibang bansa, lumala yung sakit niya. Okay. So, doon niya nakuha talaga yung sakit niya naman na parang pangalawang sakit niya na yun. Pangalawang sakit niya na? Pero same disease? Ano po yan? Same disease? Same disease? Same disease? I mean, parehas na sakit? Yung sakit niya dito? Oo. Talaga. Anyway, na-confuse lang ako. Confuse ako. Kasi actually hindi ko rin alam yung sakit na, hindi ko rin alam yung sakit niya. Nalaman ko na lang nung umuwi siya dito na naman. Bas nagulat kasi ako, but hindi niya sinabi sa akin kaagad. Kasi nga ayaw niya masaktan, gano'n. Parang hindi niya sinabi sa'yo nung umuwi siya? Hindi. Nung meron na siyang sakit dito sa Pinas? Yes, opo. Okay. Yun nga po, sabi ko sa kanya, bakit hindi ko nga siya makausap ng maayos. Ngayon? Opo, hindi ko siya makausap ng maayos kasi medyo maraming condition niya. Siyempre bawal, hindi ako parang hindi ako dun siyempre pag yung sakit niya kasi is malala, tapos bawal akong pumasok dun sa mismong room niya. So, nakita ko lang siya, pero hindi ko siya makakausap ng maayos. Okay. Ano ngayon ang kinaanuhan ng damdamin mo, best friend Abby? Ang sakit kasi, alam mo yung feeling na Ate Clarissa na hindi ko siya
yung feeling na hindi siya nagsabi sa akin ng sakit niya kasi nga ayaw niya ako masaktan. Ayaw niya ako, kasi sabi niya sa sarili niya, hindi na siya magtatagal sa mundo, kaya ayaw niya sabihin sa akin na yun nga yung sakit niya. So, siyempre masakit kasi yung pinagsamahan niyo, tapos sa tuwing tayo'y wala lang, na-play ko lang para sa kanilang dalawa. Siya ba to? Hindi siya to. Hindi siya yan, ha? Tawag ko ulit, Abby. bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling. Mahirap din kasi yung tipong, eto na siya. Hello, Bes? Hello po. Ano yung sabi mo kanina, mahirap? Mahirap tanggapin kasi ang akala ko kasi is wala siyang sakit, okay na siya. Tapos sumandang huli mayroon siyang sakit na hindi ko alam. Tapos bigla niya akong iiwan. Alam mo, best friend, pangalan nito, Abby. Madali lang sabihin sa amin, madali lang sabihin na una-unahan lang tayo, di ba? Pero at your side, mahirap. Mahirap masig-in sa mga taong ganyan, yung mga katulad mo na lilipas din yan, una-unahan lang tayo. As of now, best friend Abby, ang kailangan mong gawin is bigyan sa kanyang kasi naman hindi natin masasabi, 'di ba, kung hanggang kailan na lang siya. The way you talk naman kasi, 'di ba? Ang kailangan mo na lang gawin kasi ipakita mo na nandyan ka, susuportahan mo pa rin siya. 'Di ba? Wag na natin bigyan pa ng stress at bigat ng damdamin yung taong may sakit. 'Di ba? Opo. Oh, ayan. Kung ano man yung kung dahil nandito pa siya, make time pa dahil siguro hindi man natin masasabi kung kailan. Nandiyan na rin tayo. Kailangan mo maging ready. 'Di ba? Kasi hindi ko talaga kaya kasi ayaw ko siyang mawala. Ganun talaga. Ang sakit kasi, ano na yun, parang sabi ko sa sarili ko, paano nang pagwala siya, siyempre, parang sabi ko sa sarili ko, pag nawala siya, parang nawalan ako ng ganang magmahal ulit. Siyempre, sa kanya na ko lang kasi nakita yung tipong importante ka sa kanya, yung Alam mo, best friend Abby, para sa akin, siguro at this moment, 'di ba? I believe in miracle. Malay mo, 'di ba? I'm not giving you kahit na sabihin natin napaka-imposible, but to him there's walang imposible, tama? Yes. Let's just Hindi naman po yung ginagawa ko nagdadasal ako. Oh, 'di ba? Palagi akong pupunta sa hospital. Bisitahin mo, make time for him. And makes him stronger. Huwag na lang natin siguro alam natin mahirap sa side mo na pag nawala ang isang taong minamahal mo, mahirap talaga, baka hindi natin kakayanin, pero huwag tayong pumunta doon sa negative sides na baka wala na mas magmamahal sa atin. Tama? Pero mahirap na kasing humanap ng ganun. Huwag ka mag-alala, best friend, hindi ikaw maghahanap, sila ang maghahanap sa'yo. Tanda mo yan, ha? Uy. Ate Kaisa, andito pa ako. Diba? Ano ang gusto mong sabihin sa jowa mo ngayon kung sakaling nakikinig? Sabihin ko sa kanya katulad na rin yung loob niya na parang gumaling siya. Huwag niya akong iwanan, syempre. Yung pinagsamahan ng dalawa. Kaya tuloy ako. Yan lang? Tapos yun, basta magpadaling lang siya ako. Isipin niya palagi na, hindi ako sa tabi niya parati. Hindi ko siya iiwan hanggang sa tabi ng buhay ko.
masakit man syempre, ganun yung kalagayan niya ngayon. Pero ganun talaga iba kayo sa magsabi. Kailangan tatagan yung loob ko. Basta kasama kita. Tama, magpakatatag ka. Diba? Pakita mo na nandyan ka para sa kanya. Yun lang naman talagang kailangan nating ibigay na hanggang dito pa sila sa mundo, diba? Yan lang ba yung kaya sasabihin mo sa kanya, message mo? Yun lang ba yung message ko sa kanya? Ayan, mamaya tabayanan mo ang kanilang mga mensahe para sa'yo, ha? Ayan, maraming salamat, Abby. Thank you po, Ate Teresa. Ayan, maraming salamat. Dahil, ano ba, na-play ko na rin naman tong Basta't Kasama Kita. Tabayanan mo yan, i-play natin yan. Mga bes, ano ba ang dapat niyang gawin? Konti na lang ang siguro hindi natin masabi. Dahil sa kanyang pagkakasabi din. Ilang, parang ano, alam mo yung ano, ilang araw na lang ganun. Ano bang kanyang gagawin yan si best friend na Abby ng Dumalay? Babalik po ako para sa inyo mga payo. Dito lamang yan sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Giliw, sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala na
good. Yes, you a winner, and I'm so glad to be yours. You're a class all your own, and ooh, little cutie, when you talk to me, I swear the whole world stops. You're my sweetheart, and I'm so glad that you're mine. You are one of a kind, and you mean me what I mean to you. And together, baby, there is nothing we won't do. 'Cause if I got you, I don't need money, I don't need cars. Girl, you're my all. And oh, I'm into you, and girl, no one else would do. 'Cause with every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet it's hard all over the world tonight with the love of their life who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, with you, girl. With you, with you, with you, with you, with you. Oh girl, I don't want nobody else. Without you, there's no one left. And you're like Jordans on Saturday. I gotta have you and I cannot wait now. Hey little shorty, say you care for me. You know I care for you. You know that I'll be true. You know that I won't lie. You know that I will try to be your everything. Yeah. 'Cause if I got you, I don't need money, I don't need cars. Girl, you're my all. Yeah, I'm into you, and your love one else would do. 'Cause with every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet it's hard all over the world tonight with the love of their life who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, with you. Oh, with you, with you, with you, with you, with you. Yeah, and I will never try to deny that you are my whole life. 'Cause if you ever let me go, I would die. So I won't run, I don't need another woman. I just need you all or nothing. 'Cause if I got that, then I'll be straight. Baby, you're the best part of my day. I gotta see you, boo. And the heart's all over the world tonight. Say the heart's all over the world tonight. Ooh, yeah. They need it, boo. They need it. They gotta see it, boo. Say the heart's all over the world tonight. Heart's all over the world tonight. Oh, I'm into you, baby. One else would do. 'Cause with every kiss and every hug, you make me love. And now I know I can't be the only one. I bet it's hard all over the world tonight with the love of their life who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, girl. With you, with you, with you, with you, with you. Oh, with you, with you, with you, with you, with you, with you, only with you, with you, with you, with you, with you. Hey, yeah. Hoy, Makanor! Hoy, Crispin! Di ba magkaibigan tayo? Oo naman, magkaibigan tayo. Yung tipong sanggang dikit? Oo, magkaibigan nga. Yung tipong ipapahiram mo sa akin lahat? Kahit ano, ipapahiram ko sa'yo. Close tayo eh. Talaga? Kahit ano? Kahit ano, parang Crispin, ipapahiram ko sa'yo. Sabihin mo lang. So, pwede bang iramin yung asawa mo? Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic
Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! There were no words, no way to speak. I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine.
You're all I need, my love, my Valentine. IFM ay aking best friend. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the mad sense I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, the wheels are turning. Sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration, just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than inspiration, just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, minsan para kang timang. Wala naman talagang problema, nag-iinarte ka lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa
sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:52 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Krisa Cancionera. Confessions with best friend Krisa Cancionera ngayong gabi sa ating pangalawang problema pala. Pwede ka mag-comment sa ating Facebook at IFM Dagupan at syempre maaari ka mag-text sa 0949-614-0306. Dako muna tayo sa ating Facebook. Sabi ni Jessa Malanum, pray lang. God bless po ate. Ay. Ito naman sa ating text line. Magandang gabi po. Magtiwala lang sa Panginoon dahil lahat tayo ay may pagdadaanan na pagsubok pero dapat mo itong lampasan. At huwag mong kakalimutan na may mag-pray ka sa Panginoon at huwag kang mawalan ng pag-asa hanggat nabubuhay ka, may pag-asa na darating sa iyo. Huwag kang malungkot at ipag-pray mo din na ang kagagalingan or ang ikagagalingan niya at maayos din yan. Maayos din yan. Tiwala lang sa kanya, galing yan kay 9537. Walang plugins ngayon na 2144 ha. Yan, walang plugins po ng number. Aha. Dapat kanina yon with best friend Dado. 10:55 na ng gabi. Brown Eyes na muna ang inyong papakinggan ha. Iwanan kong kanta. Magbabalik po ako mamaya para sa ating huling banat ng mga payo para sa ating ikalawang problema. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Remember the first day when I saw your face. Remember the first day when you smiled at me. You stepped to me and then you said to me,
RM ay aking best friend. Robin, say mama. Mama. Say mama. Mama. Say dadu. Dadu. I love. When I was just a little boy, how I'd always wonder why I couldn't sleep that night, waiting for morning light. Tell me how do his reindeer fly around the world in just one night? How can I sleep tonight, knowing any moment he'll be here with my surprise? Christmas time, at Christmas time, how I'd wait for you. Christmas time, at Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, when magic dreams come true. I have a little boy asking me if it's true. Does he really wear a smile? And do I believe in him too? Just believe that there will always be someone's love on Christmas Eve. Share the joy of what you know inside, knowing any moment he'll be here right by your side. Christmas time, at Christmas time, how I'd wait for you. Christmas time, at Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, when magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Ay, 11:03 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM.
Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Stared out the window and I struggled for something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I miss you more than I missed you before, and now where I'll find comfort, God knows, 'cause you when I needed you most. Left me just when I needed
exactly what I have to do in order to be there for you when you're feeling alone. And all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way. So today, I gave you love away. Save me, I've fallen from my destiny. You and I were meant to be, I've thrown it all away. Now you're gone, it's time for me to carry on. But baby, I just can't go on without you by my side. And all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way. Since today, I gave you love away. We can survive it, all the pain we feel inside. You relied on me, and now I've let you down. And now I promise you forever, I will be the best I can. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since I gave your love. Every time I cry, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since today I gave you love away. IFM, ay aking best friend. Labay to ko ni unubong, balot, akan-laakan, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS Pride Bar. Hindi lang puti. Kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito.
pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Risa Cancionera. Ipadala na sa ating text line ang iyong mga payo sa ating kalawang problema. Ngayon lang gabi ng December 1st, 2017 at 0949-614-0306 sa ating Facebook at IFM Dagupan. Basahin ko lang to, si Leon Nilo. Yan, Leo Moore. 2 reasons why we are living. To love and to be loved. Una, to love. Malaya tayo kung sinong mamahalin natin at tanggapin sila kahit anuman sila. Kasi sa pagmamahal, walang pinipilian. Once na nagmahal ka, dapat open ka. Handa ka sa mga darating na problema dahil at the end of the day, yun ang magtuturo sa'yo ng magandang lesson at kakaaralan mo. Pangalawa, to be loved. Tayo bilang tao, kailangan din nating mahalin. Hindi laging tayo lang yung nagmamahal. Kasi kung tayo lang ang nagmamahal, hindi natin mararamdaman na kabilang tayo sa mundo. Katulad ng gagawin mo kapag nagmahal ka. Dapat tanggap ka din nila kung sino at ano ka. Ang buhay maikli lang. Kaya habang buhay ang taong mahal mo, sulitin mo. Huwag kang papadala sa kalagayan niya or kalagayan nyo. Ngayon, bagkus gawin mo itong sandata para labanan ang iyong mga sitwasyon. Ngayon, lalong-lalo na sa kanya. Comfort him. Ayoko po na dumating ang panahon na magiging malungkot na naman ako. Huwag kang matakot. Okay. Ang gawin, tanggapin mo at harapin ang realidad sa mundo. Tandaan mo, hiram lang natin ang buhay sa kanya. Maging masaya ka para sa kanya. Be strong, be proud. Oy, galing yun kay Leo Moore. Batiin lang natin si best friend na Paul Reyes. Good morning daw. Yan, batiin lang natin sila sa workplace niya. 7:15 a.m. Ay. Basta tayo sa ating text line. Ayan. #IFM ang best friend mo. Para po kay best friend Abby, magpakatatag ka lang. Huwag mo ipapakitang nalulungkot ka sa taong mahal mo. Dahil hindi yun nakakagaling sa kanyang sakit. Mag-pray ka, ate. Para mawala lahat ng worries mo. Pabati naman po ako na nakikinig ngayon habang naka-headset at nakahiga. Pabati ako, Ate Krisa. Ay sa'yo, Beth. Si John po ito. Hello, John. John. Tama nga naman lahat ng sinabi ng mga best friend natin sa'yo, best friend Abby, di ba? Alam nga naman na sa ipakita mo na nalulungkot ka. Sabi nga nung isa, lahat ng worries natin, ibigay lang natin sa kanya kasi kaya niyang kaya niyang dalhin. Tayo hindi natin kayang dalhin yan di ba? At syempre, magdasal ka lang. Habang nandyan pa siya, alam naman natin, gaya ng sabi ko kanina sa'yo, best friend Abby, lahat tayo, di ba, una-unahan lang yan. Di ba? Magpakatatag ka lang at syempre, wag mong hayaan yung negative vibes na mag-sing in lalo sa buhay mo. Kasi sa dinaranas mo ngayon at ng jowa mo, napaka-negative na, 'di ba? Tapos dadagdagan mo pa. So kailangan praise lang natin, i-lift up lang natin sa kanya, 'di ba? Lahat ng worries natin. And then habang may natitira pang oras, araw, buwan at panahon na kasama mo ang boyfriend mo, make time for him at
ka, gawa ka ng mga bagay na hindi nyo pa nagagawa kahit na nasa ospital siya. Ay, basta wag wag na yung private. Baka madatnan kayo ni nurse. Diba, joke lang, pinapatawa lang kita. Wag mo nang masyadong ipakita sa boyfriend mo na nahihirapan ka. Kasi mas lalong magbibigay sa kanya ng matrigger pa yung kanyang sakit, 'di ba? Pag nalulungkot kasi ang isang pasyente, mas lalong napapaaga kasi sa emotional situation nila. Emotional daw, Chris. Hindi totoo 'yan po, mga best friend. Hindi man I know na sa sa emotional nila, medyo i-motivate mo lang yung boyfriend mo habang nandito pa siya. Batiin lang natin si Nanay Olive at si Ate Josie, galing yan kay best friend Paul. Huwag ka mag-alala, best friend. Ialay mo na lang sa pagdarasal lahat at syempre pasayahin mo siya lalo, 'di ba? Alam ko naman ikaw mayroon kang angking abilidad para pasayahin ang jowa mo. Diba? Eto na muna, ibibigay ko sa'yo, I Love to Last a Lifetime by Juris. Tama yung sabi dagdag ko lang tama yung sabi ni best friend Leo Mar. Diba? Yung ayaw mong magmahal ulit kasi siya lang yung taong nakakaintindi sa'yo. No! Let other people or that someone na diba, to the future to kung sakali man yun, diba, let that someone na mahalin ka. Huwag yung parang nakakulong tayo sa isang pwesto na ayaw nating bigyan ng chance yung iba na mahalin tayo, diba? Huwag ganun. Masarap yung may minamahal. Ikaw na namang crazy. Totoo yun. Bibigyan kita ng isang kanta na I Love to Last a Lifetime and I Miss You by Climax. Babalik po ako para sa inyong mga pabate. Send mo na yan sa 0949-614-0306. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take with us like a sparrow. With its life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime.
FM ay aking best friend. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you loved me. You gave me wings and made me fly. You touched my hand, I could touch the sky. I lost my faith, you gave it back to me. You said no star was out of reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this much is true. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I was weak. You were my strength. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believed I'm everything I am because you loved me. You were always there for me, the tender wind that carried me, the light in the dark, shining your love into my life. You've been my inspiration, through the lies you were true. My world is a better place because of you. You were my strength when I was weak. You were my strength. My voice when I couldn't speak. When I couldn't speak. When I couldn't see. You saw the best there was in me. Lifted me up. You gave me faith 'cause you believed I'm everything I am because you loved me. You saw the best there was in me. I'm everything I am because you love me. Oh, I'm everything I am because you loved me. IFM. Paring Crispin! Oy, paring Basilio! Oo, pare, kumusta? Ayos na naman, pare. Eh, pare, pinapili ako ng misis ko kung pag-ibig daw ba o kaibigan. Ah,
Kaya ka pala nandito kasi pinili mo kaibigan. Tama ba ako? Hindi eh. Pag-ibig pinili ko. Love you, pre. Halika nga dito. Hug kita. Ew! Yummy! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay Pasko na! Today's best variety. Hit after hit. IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can't? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than ever to love you.
FM ay aking best friend. Still survive. You don't have to say it, I don't have to read your mind to know the emptiness has finally arrived. How was I to know right from wrong? Words were hardly spoken, so where did I go wrong? Tell me honestly, if you still love me, looking into my eyes, honestly. Words have more meaning if they said at certain times. I need you now so I can feel alive. How would you know if you won't give me some time to see if everything could work out? You will be mine. Oh, will I be lost forever, or someday I may find the words that I've been searching for are just a piece of mind. Tell me honestly, if you still love me, looking into my eyes, honestly. Oh, tell me honestly, if you still love me, looking into my eyes, honestly. Yeah, yeah, yeah. All the nights I sit and wonder, there must be more to life, I'm sure. Days and years go by while I am living with a lonely feeling. Honestly, if you still love me, looking into my eyes, honestly. Oh, tell me honestly, if you still love me, looking into my eyes, honestly. I stand before you, accused of many crimes, but I wanna believe that love could still survive. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito,
Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Krisa Cancionera. 11:47 na po ng gabi mga best friend, at it's time to say bye-bye. Maraming salamat sa mga nakasama ko ngayon at syempre sa mga nagtiwala sa mga best friend natin at kay Krisa Cancionera. Bukas na tayo magkakarinigan alas 2 hanggang alas 6 po yan ng gabi. Highway 1047. Ako pong makakasama mo dyan ha. Sa iyong meriendahan bukas na nakasama mo ngayon ang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Siyempre, nag-iisa lang yan sa programang iConfessions, Krisa Cancionera. Kaya naman, mga best, tutok lang sa mga bumabiyahe. Iwanan ko kayo ng kanta Sundo by Moira De La Torre, Kasalanan Ko Ba by Nia Colors, and Have Yourself a Merry Little Christmas by Carpenters. Good night, everyone. It's time to go to bed. Bye-bye. IFM. Kahit tagal kong sinusuyod ang